Berberics Polar Stride talvesaapad. Nad on tekstiilist. Nad on veekindlad. Ja nad on siit külje peal lupuga. See lupp käib lahti, aga siis mitte päris. Siin sees on lõõts, nii et vesi, pori, lumi ei pääse siia sisse. Voodriks on neil selline fliis sääreosas. Ja siin allpool on ka fliis, aga ta ei ole nii karvane. Nii et siit altpoolt on ta ka soojustatud. Ninaosal on selline kulumiskaitse. Ja tald on tegelikult hästi painduv. Painduv mõlemat pidi kenasti.